Bueno, ang istorya mga tugang mapapadapit ini sa tulong mag-aramigo. Ang bida digdi si Pai Jose. Asin ang sayang doang buraot na amigo. Si Pai Pedro. Tapos si Pai Juan. Yun ang ganit tulong ini pero may magkaiba. Nag-arampangan da sila mga pagatamalang pirestahan na baya. Habang naggahaloy, medyo pigtatako-takuan na da sin data malang nakalima na da. Nakalima na ning pabalik-balik sa tindahan ning kauutang ning Miglitz. Nakalima na, medyo nasorosolve na da so tulo. Habang may tama na da sin ning alak mga pangga, so dua, si Pai Juan tapos si Pai Pedro, medyo nagtataas naman da ang hambog. Medyo, iyo baga, ikaw kaya na no. Nag-irestoryahan da mga pangga, nagbaranwit da sin ta. Nagbanwit. Ang enot da ang umistorya si Pai Juan. Sabi da ni Pai Juan, ngayon, padi nga ikaw matubod, padi nagbanwit ako kan sudma. Grabe pala, grabe susira na nasubad ko, padi tilapia. Sarong labtik kan banwit ko padi. 110 ang nasubad na tilapia. 110. Dahil kumbinsido si Pai Pedro. Sabi na ni Pai Pedro, garo nga padi. Garo kadidikat na. Kan sarong aldaw padi, buminan wit man ako. Dahil mo na ihapot, pag witi ko kan banwit siring, dahil pangani, nagtugpa duman sa tubig so banwit ko, so pagi na pagkadro dakula, nakangangana. Ansukol kan pagi, pagkadro dakula, 5 dupa. Dudupahon mo ang siring, oh. 5 kadupa da, kadakula kan pagi. Oh, ngunyan da si Pai Jose mga pangga, medyo na alibadbaran duman sa duwa, grabe ng kahambugan. O ministrya man. Kaya pa diyan, mga istorya nindong yan, dahil ako kayong kumbinsido. Takan sarong bolan. Buminan wit man ako. Ha? Amay na pagkaaga nagpon ako pagbanwit. Udto na, mayo pa akong nasusubad. Dahil kumbinsido sa duwa, sabi ka sa duwa, garo ngayon pa di maluyan sa rubadan duman sa sendo, garo maluya. Maura istorya ka. Naudtohan ka na, mayo ka pa nasusubad. At ayun nga, pa din, mayo pa akong nasusubad. Mauli na ko tao kay itong udtong ito, itong banwit ko, may nagtutunto na, yun na. Namamatay ko na. Nagbubuto nga na kami kang banwit ko, tapos ito nasusubad ko. Pig, para butong ko pa di sa banwit ko, may nakasubad ako ding langkoy. Langkoy. Pig, para butong ko pa di. Nahaponan akong kabubutong, dahil ko pa nahihiling suikog. Lubuntot. Nahaponan. Hanggang sa naagahan ako pa di, dahil ko pa nakukuha sa buntot. Dahil pa nakukuha sa buntot. Sabi na ang kasuduwa ni Pai Juan tapos ni Pai Pedro, garo ngayon pa di, harambugan na. Garo pa di harambugan na. Bako naman makatubod-tubod. Garo ngayon pa di, halabao naman ng langkoy mo. Ay dae. Dikit-dikitan nindo ang tilapia nindo. Sadit-saditan nindo ang 5 dupang pagi nindo. Talilipot ang langkoy ko. Thank you so much, Sandy Sapinoso, sa pagpadala ka ng istorya sa Facebook. Mabuhay ka kahit ayaw mo na. Joke lang. Mabuhay ka hanggat gusto mo. Yan, mabuhay. Pagramdam ini po istorya sa nakatang isip, imbento, ano man ang pagkakaparehas sa bagay, lugar, pangyari o pangaran, di nangangahulugan na totoo kung may kaparehas. Ini po imbento sa naday po sinasadya. Alright? Energy FM.